Mukunzi wacu tugushimire cyambere gira subscribe kuri YouTube yacu kugira ngo ube uwa mbere akuza uraronka ibiganiro dushira hano kwa runo rubuga rwacu. No munsi twagendeye mu kigo Obedeya turi kumwe n'umurongozi asanzwe atwara kino kigo Obedeya ni Claudette Mukankuranga. Turaza kuganira byinshi nakaryo keza rero kubaririmbyi na cyane kungene mushobora gukingiza ibikorwa byanyu ndetse nakungo kungene shobora akubungukira ariko kasaba bonyene n'abatari bake kuko kino kigo Obedeya agisanzwe gukora byinshi mu bijanye n'ibikorwa mvabwenge. Claudette tuguhe ikaze. Murakoze. Twizere ko mumeze neza. Yego cyane. Twabasanze ukazi ni sawa? Namahoro. No musi turashaka kumenya cyane Obedeya. Mbega Obedeya ni iki yabayeho ryari? Ikigo Obedeya ubwa mbere no tangura kuvuga ko hari itegeko ikingira agateka k'abahinga n'ivyo bahinguye. Itegeko nimero 1 agakwego kaduga gusa 21 yo kwa 30 Kigarama 2005 rikingira agateka k'abahinga n'ivyo bahinguye. Ryashizweho mu ntumbero yuko abahinga mvabwenge bashobora b'abarundi ndetse n'abanyamahanga bashobora kuronka inyungu zabo. Iryo tegeko rimaze kujaho leta kugira ngo iryo tegeko rishobore kuja mu ngiro yaciye ishiraho ikigo gikingira agateka k'abahinga n'ivyo bahinguye mu mpfunyapfunyo Obedeya. Ico kigo kikaba cashizweho n'itegeko nimero 100 agakwego 237 ryo kuwa Nyakanga 2011. Leta yashizeho ico kigo mu ntumbero yuko ico kigo gishobora gutunganya kuko mu mirimo ya misi yose gisanzwe cakira kandi kikandika abahinga mvabwenge ndetse n'ibikorwa byabo. Ico kigo kandi kikaba ari ico kigiranira amasezerano n'abakoresha ibikorwa by'abahinga mvabwenge kugira ngo bashobore kuriha kaga teka k'abahinga. Ndetse bahejeje kuriha ico kigo gifasha nk'umuranzi avyiharije ajije comme intermédiaire exclusive mu kugiranira amasezerano n'abakoresha ibikorwa by'abahinga. Kiraheza kandi kigatoza amafaranga ajanye n'uburenganzira bw'utirirwa igikorwa ku babikoresha mu rudandazwa. Kimaze kuyatoza gica kizo yagabanganya banyene ibikorwa ariko kikazobiheza kikazobugabanganya bivanye nuko umwe wese ibikorwa vyiwe byashoboye gukora. Kuvuga ko bose ntibaheza bakaronka agateka kamwe. Kumbure ahantu turaza kuhaja avyimbitse ngaho nyene kujanye ni kungene abashobora kuronka no bwaho gateka katangana bivanye no kungene kuba byabo vyakoreshejwe. Intumbero kino Obedeya cyatanguranye niyo cyagiriye ko kirangura yarashizwe mu ngiro canke hari ntambamye zagiye ziraba. Ikigo Obedeya na intambamye zozo ntizobura. Nabwiye ko iryo tegeko ryagiyeho mu 2005 kingira agateka k'abahinga n'ivyo bahinguye ariko itegeko naryo rishiraho ico kigo rikajaho mu 2011. Murumva ko kugeza uyu munsi haciye umwanya utari muto kuvuga yuko intambamye zozo zitashobora kuba zarabuze. Intumbero rero y'ico kigo gifise ihangiro ryo guharanira inyungu z'abahinga b'abarundi ndetse n'abanyamahanga bakorera hano mu gihugu cacu, kigaheza kigafasha no guterera kugira iserurwa ry'ivyiyumviro ritera imbere mu gihugu. Niyo ntumbero nyamukuru ico kigo gifise. Mbega abo bahinga kuva kino kigo Obedeya kibayeho ubona barayitabire ku rwego rushimishije? Gushikwa ubu
ntiboba baritabira ku rugero rushimishije kuko kugeza ubu maze kuza abahinga bashika ku 245 ibikorwa vyabo navyo bigera bivanye n'ibikorwa biragabuye bivanye hariho abanyamuziki, hariho abakinyi b'amareresi, hariho abanditsi b'ibitabo n'ibindi birashika ku 1726 ariko ndetse mboneyeho no kubahimiriza abahinga mvabwenge kugira ngo baze kwandikisha ibikorwa vyabo hano mu kigo Obedeya. Gushika rero uyu munsi tuguma tubahimiriza kwegera ikigo Obedeya kugira ngo baze kwandikisha ibikorwa vyabo. Hari umuntu w'Obedeya gusa cyangwa ko mengo nabantu b'abaririmbyi muravuze abahinga, hari abaririmbyi, hari abahinyanyuzi, hari abandika ibitabo n'abandi bako bitandukanye. Mbega mwotubwira neza nuwuhe mugwi muvuga ati ngaha mu kigo Obedeya aba bantu turabakira tugakingira ibikorwa vyabo? Nababwiye ko ari migwi myinshi mugabo gushika ubu ngira no kubera ari bo bari benshi umugwi w'abaririmbyi niwo tubona ufise ibiharuro byinshi gusumba iyindi migwi. Nta bandi bantu tubona mubona baza bijukira kino kigo bavuga ati reka dukingize bino bikorwa byacu? Na barahari abanditsi b'ibitabo baraza, abakinyi b'amareresi bakaza, yego sabaririmbyi gusa n'abandi ab'amafilme bose baraza. Ariko nkuko nari ndabivuze abaririmbyi nimubona yuko baza ku rugero runini ariko nabo uravye ni nabo benshi muri iki gihugu cacu ugereranije n'abandi bahinga mvabwenge bo mu yindi migo. Mwavuze ko hari itegeko burigiye gushika mu ngiro novuga ngo arikingira bano bahinga ariko kandi bakazohabwa agateka bivanye n'ukuntu ibikorwa byabo byakoreshejwe. Mwitangura mwanavuze kandi yuko abo bantu bazotozwa amafaranga ari abantu bakoresha novuga bakoresha bino bikorwa by'abana bahinga biciye mu rudandazwa. Hari ababikoresha bidaciye no mu rudandazwa nabo? Ego hariho ibikorwa bikora biba bihari nk'akarorero nk'igikorwa kimaze ku bisanzwe igikorwa kifise gukoreshwa n'umuntu mu buzima bwiwe bwose bagifitiye uburenganzira ndetse niyo amaze gupfa n'imyaka 50 kubo yasize. Iyo rero ico gikorwa iyo myaka 50 iheze ca gikorwa kiguma gikora ariko muri ico gihe ako gateka kava muri ico gikorwa gaca gafata iyindi ntumbero. Karashobora gufasha nko mu bikorwa bijanye na culture bijanye n'imico n'akaranga mu gihe ivyo bikorwa tubona yuko nyene vyo abatagihari ndetse n'abasigwa biwe haba hamaze guhera iyo myaka 50. Hariho nawo dushobora kubona nk'ibikorwa byo muri leta ugasanga bakoresheje navuga ibikorwa by'abahinga ugasanga nabo ntibabwiwe. Mbega naho bica bigenda gute? No muri leta nabo nyene ntibasigara inyuma iyo bakoresha ibikorwa by'abahinga mvabwenge nabo nyene bategerezwa kuzoriha ku gateka. Akararuro amaradiyo nayo ategerezwa kuriha agateka k'abahinga. Nko muri ico gihe ni radio y'igihugu nayo nyene iba iri mu bategerezwa kuriha ku gateka k'abahinga nubwo ari radio y'igihugu. Mwumva ko nabo nyene badasigara inyuma. Harimwe mu majambo mperutse gushikiriza ku kinyamakuru kimwe gikorera ari abavuga ati ngo abantu bafise nk'amahoteli, amazu y'uburiro, amastudio yakinishirizamwo amareresi n'abakimyozi ngo ko bagiye kuza bararihishwa n'ikigo gikingira ibikorwa mvabwenge Obedeya ngo gutyo banyenezo izo ndirimbo nabo bazoze bararonka agateka nkuko mwabivuze. Ni itegeko rigiye gutangura kandi mwavuze ko litashizweho nkishizweho ubu
ni itegeko ryagiyeho navuga mu myaka kuva mu ngitangura 2012 nimba ntihenze. Ntimubona ko muba mwari mwaracerewe canke niwo mwanya mwiza? Ku bisanzwe iyo itegeko rigiyeho rica rikurikizwa, ariko nk'uko mubibona kumbure kuba ritari bwakurikizwe nk'uko biri, hategerezwa kuba hariho intambamyi. Novuga nti itegeko rigiyeho murazi ko hakenerwa amategeko mperekeza ndetse n'ingingo mperekeza, hagakenerwa n'ico no kwita mbere na lo personnel, kuko ibintu by'agateka k'abahinga ni ibintu byari bije ari nka bishasha hano mu gihugu cacu, hategerezwa kuba n'abakozi babitegera cane. Nk'uko ico gisata cari gishasha, hari hageragejwe kuba hari ishirahamwe mpuzamakungu Organisation Mondiale de la Propriété Intellectuelle riraba ivy'itunga mvabwenge, ndetse n'iryo novuga ariko ari nka mere y'amategeko yose yo mu bindi bihugu bikingira agateka k'abahinga n'ivyo bahinguye. Niryo rifasha mu bikorwa cane mu bikorwa byinshi, haba muri mu ma appui technique mu bihugu byose bimaze kugira amategeko akingira agateka k'abahinga n'ivyo bahinguye. Iryo shirahamwe rero naryo niryo ryahora ritanga ama appui technique, ariko muri iyi minsi novuga nti ntibari bakibikora ku rugero bariko ikigo BEDA kikijako, kuko kumbure hariho bimwe nabo baheza bagasaba bitari bwatunganywe neza. Naco ico carabaye intambamye, kuko no mu bihugu byose iryo shirahamwe niryo rifasha muri mise en application effective y'itegeko rikingira agateka k'abahinga n'ivyo bahinguye. Ndetse burya n'iyindi ntambamye nuko n'abahinga mvabwenge ubwabo ntibaraheza ngo baje hamwe mu mashirahamwe kugira ngo bakorane neza n'ikigo BEDA bagishigikire, kugira ngo bakorere hamwe, bahimirize abantu babitahure kumwe, kugira babahimirize gukora bisunze iryo tegeko. Mbega rino tegeko rero rigiye gushigwa mu ngiro gute kuva ryari? Nk'uko tumaze iminsi tugira amahimiriza, isekeza ryo guhimiriza abakoresha ibikorwa mvabwenge kugira ngo bakore bisunze iri tegeko, bakore mu mwidegemvyo, ndetse mu byo twagiye turashikiriza turi kumwe n'inzego zo mu makomine y'iki gisagara ca Bujumbura, novuga nti mu byo twashikirije ko twahamagarije uwo wese akoresha ibikorwa by'abahinga mvabwenge kwegera ikigo BEDA kugira ngo kimwereke neza ukuntu yokora yisunze amategeko, kuko ico kigo kiraheza kikaganira n'uwo muntu akoresheje ibikorwa mvabwenge bivanye n'umugwi arimwo, kuko yabi hoteli canke ububare ntibazoriha co kimwe. Baraganira hama bakaheza, hariho ibwirizwa, hariho itegeko riraba ririmwo ukuntu ukoresha ibikorwa mvabwenge bivanye n'umugwi arimwo aheza akariha ako gateka. Ni ukuvuga rero yuko abo twahimirije abo bakoresha ibikorwa mvabwenge kwegera ikigo BEDA kugira ngo giheze kibereke uko boriha bisunze iryo tegeko rihari ryasinywe n'umushikiranganji w'ikigega ca leta mu vyajejwe harimo ikigega ca leta, ndetse n'umushikiranganji mu vyajejwe harimo imico kama. Muratubwiye ingene iryo tegeko rizokora. Mbega abantu benshi ibibazo byarabaye byinshi, ati mbega abaririmbyi canke ndetse n'abantu mu mahoteli, aba bantu bo mu studio, abantu usanga bafise novuga ngo ibibanza vyerekana amasinema amareresi,
muzomenya gute ko ivyo bikorwa arivyo biriko birakoreshwa? Turamenya ko ariko barabikoresha kuko ikigo BDA kiraja kugira nk'ama identification haba mu makomine yose, kikaraba kikagendera haba no mu makartier kiri kumwe n'abajejwe intwaro, aba chef de quartier, kuko nabo nyene tutahejeje ngo tubikoranye n'abari mu nzego z'intwaro ku rwego rwo hasi, ico gikorwa ntitwoheza ngo tukishoboze. Ni ukuvuga ko tuheza tukabagendera turi kumwe n'aba chef de quartier, bakatwereka abakoresha ivyo bikorwa by'abahinga mvabwenge, ndetse biba biboneka kuko hari nk'akabare, ubona ko hari akabare bakoresha ibikorwa by'abahinga mvabwenge, eka ndetse n'ahandi urabibona ko babikoresha. Kandi uko kuntu tuba turiko turakorana n'abajejwe intwaro, kuvuga yuko haba harimo umuco w'ababikoresha. Hama ku ruhande rw'abaririmbyi nawe mwavuze ko bazohabwa agateka, kandi agateka nikazoba kangana bivanye n'ukungene ibikorwa vyabo vyakoreshejwe. Umwe wese azohabwa agateka bivanye n'ukuntu ibikorwa vye vyakoze, kuko nk'akaroro ni haba nk'indirimbo na karorero, nk'indirimbo ya ukuntu ivuzwa nka ya Chancho Amis yakoreshejwe inshuro nyinshi, ntazoronka co kimwe n'uwundi muririmbyi kanaka. Abantu rero bavuga ati gute rero muzomenya ati naka ibikorwa vyo vyakoreshejwe cane, nkuko mwavuze ko muzokorana n'abajeje intwaro, guhera hasi bazoguma bicenga, bazomenya ibikorwa vyavuze gute, bazogenda barandika, bizogenda gute? Ivyo byose birategekanywa n'amategeko, birafise ukuntu bisuzumwa. Ego sivyo umuntu yokora yiyumviriye uko, ariko birafise ukuntu bisuzumwa bivanye n'ukuntu vyakoze. Gusuzumwa no kuvuga yuko haba hariho ama logiciel izoheza ikabona ukuntu ivyo bikorwa ikabibaharurira ukuntu ivyo bikorwa vyahejeje bigakoreshwa, eka ndetse n'amategeko. Hambavu iyo logiciel hariho n'amategeko arategekanya ukuntu ivyo bikorwa bizohezwa bigaharurirwa. Aho numva cyanatomoye cyane ikintu bijanye na logiciel, kuko ni abantu benshi barafise amadidane. Hama eske umurimvyi nawe azomenya ubwo nawe ko ibikorwa vyo vyakoreshejwe cyane kuko haraho uzohava bigatera induru ati burya naka, ko mu bantu b'abaririmbyi hari ikibazo cyo kuvuga ati naka arakundwa cyane canke naka ngo namusumye izina, ugasanga mu bikorwa vyo nibiko birakoreshwa cyane, nico kimwe na wawe nuko usanga bigomba kuzandura. Umuririmbyi nawe azomenya kumwe ibikorwa vyo biko birakoreshwa. Ni muri uko kuntu nakubwiye ko hazoba hariho logiciel, kuko ntizoheza ngo urayiha ibiharuro yoyo igaca imenya iti igaca isohora ati indirimbo za naka zakoreshejwe uko, ubwo ko atakarenganyo kazoba karimo. Hambavu yaho babwiye yuko hari ayo mategeko nayo nyene ategekanya kuntu bizoheza bikamenyekana, yaba iyo logiciel ndetse n'ayo mategeko ahari. Tukurikira ikinyene akijanye no gukingira ibikorwa vy'abahinga. Muravuze ko abatari bake abafise amasale y'amasinema ahantu hatandukanye hakakoreshwa ivyo bikorwa, ndetse no mu maradiyo harimwo ako bategezwa nabo kuzoza barihira ivyo bikorwa vy'abahinga. Ariko hari abahinga nabo mfate nko baririmbyi canke abandi bantu b'amareresi, nabo amareresi ashobora kuvuga ati turatwara kuri televiziyo kanaka mutugirire promotion, bakarihira izo reresi. N'abaririmbyi baca bafata bagatwara indirimbo mu maradiyo ati mutugirire promotion, nimba ari y'ukwezi canke ari y'umwaka. Bizoca bigenda gute mu gihe umuririmbyi rero yagiye kwisabira promotion, nawe mu gihe muvuga ati ubu n'amaradiyo nawe nyine azoba arimwo, novuga ngo mu gufasha gukingira mu gufasha mu kuriha kugira ngo umurindi azoronka agateka ku bikorwa vyiwe vyakoreshejwe. Bizoca bigenda gute ngaho naho? Bisanzwe mu bikorwa vya misi yose vy'ikigo BDA
iyo habaye amasezerano hagati y'abaririmbyi y'umuririmbyi kumbure kuko ntaba ari n'amasezerano nk'umuririmbyi yagiye ku iradiyo ati ngirira promotion y'indirimbo yanje runaka ku bisanzwe uwo muririmbyi yotegerejwe kuba yaciye mu kigo BD yakwandikisha ivyo bikorwa vyiwe izo ndirimbo ziwe kuko hari igihe kenshi usanga haca haduka nk'ikibazo ugasanga ya ndirimbo ndetse na wa mu journaliste birashitse nk'iyo ndirimbo arayisigaranye aciye aguma ayikoresha mu kuyivuza mu kuyicisha ku iradiyo kandi atari muri ya ntumbero ya promotion. Ni vyiza rero ko wa muririmbyi yoyijana ariko yabanje kuza kuyandikisha ngaha mu kigo BDA. Ariko mu mirimo ya misi yose OBDA ntiyinjira mu ndirimbo z'uyo muririmbyi kuko yayitwaye twe turaba amasezerano twe tugiranira n'abakoresha ivyo bikorwa vy'abahinga mvabwenge tugaheza tukaba aribo tugiranira amasezerano kugira ngo dutoze bwa buryo bw'abakoresha ivyo bikorwa vy'abahinga mvabwenge. Ariko ni vyiza yuko nuyo yabanza gucanga yobanza guca uwo muririmbyi imbere yuko aja ku iradiyo ngo imugire promotion y'iyo ndirimbo yobanza guca mu kigo BDA kwandikisha iyo ndirimbo yiwe. Kimwe mu bibazo bikunda kwaduka sanzo ndi mu radio umuririmbyi ashobora kuza ati ngoma ngire promotion y'ukwezi ku munsi mwasanga mwanditse uyivuze nka gatatu uyivugije gatandatu we araryoherwa kuko abo babona kumenga n'umunsi wose wohera iyo ndirimbo ariko aravuga kabona nivyo byari vyiza namwe mwe mwigo BDA muvuga ati burya turi ngaho kugira ngo dukingira ivyo bikorwa byo muririmbyi muri ico gihe bigenda gute hagati ya BDA ni radio? Kubisanzwe amasezerano aba hagati ya BDA n'amaradiyo azobara amasezerano adasa n'abandi bantu bakoresha ibikorwa by'abahinga mvabwenge. Uvuga yuko nka BDA yoyo izoraba ayo masezerano nayo nyene ku ruhande rwayo izo kugira ngo imenye ukuntu kumbure izo ndirimbo zaciye ku iradiyo izotegerezwa kuja ku iradiyo bayihe bimwe bita releve de programme niho izoheza igacimenya ati indirimbo z'uyu muririmbyi zaciyeho gute kangahe gutyo bizoca bitanga umuco turabiye kuri ayo ma releve de programme abazoba baduhaye. Hari abandi bavuze ati kiri tegeko rije bivanye na mikoro make y'abarundi bamwe bavuga ati bya bikorwa tuzoba kubikoresha by'abarundi dukoresha ibikorwa by'abanyamahanga naho aho hantu muzoca mubikora gute? Aho boba bihenze kuko nkuko nababwiye iri tegeko ryashizweho gisunze ayandi mategeko mpuzamakungu nkuko no mu bindi bihugu amategeko yaho yubatse. Nukuvuga rero ntirikingira umuhinga wo Murundi gusa rikingira umuhinga wo Murundi ndetse n'umunyamahanga ari muri n'ibikorwa by'umunyamahanga ari muri ubu Burundi. Nukuvuga ko ibikorwa vyiwe nka BDA ari amasezerano kigiranira n'ibindi bihugu imaze kugerera amasezerano n'ivyo bihugu. Nukuvuga wa muhinga wo muri ico gihugu niyo abari ngaho ibikorwa vyiwe azoheza ronke agateka kiwe co kimwe n'umurundi azobakora no muri ico gihugu bivanye n'amasezerano twagirane n'ico gihugu nawe nyine azoronka agateka kiwe naho azoba no muri ico ari muri ico gihugu. Abo rero bavuga ko bazoheza bakavuza indirimbo z'abanyamahanga murumva neza yuko naho nyene itegeko rizoguma ribafata kuko OBDA ntikingira umuhinga wo Murundi gusa ndetse rirakingira n'umuhinga w'umunyamahanga ari ngaha. Nukuvuga ko n'indirimbo zabi z'abanyamahanga zitegerezwa gukingirwa zose.
murakingira ibikorwa by'abahinga barundi mbega rino tegeko ko abantu bazoronka agateka bivanye n'uko byabingene byakoreshejwe ni ku bantu basanzwe bari mu kigo kuko hari abarinzi canke abandi bahinga kanaka bataraza kwiyandikisha mu kigo BDA muzokorana n'abamaze kuza mwa kino kigo BDA gusa abataraza nabo ntimuzokorana cyane nico gituma navuze yuko tuguma tubahimiriza kuza mu kwegera ikigo BDA kugira abakingize ibikorwa byabo ikigo BDA kibamenye nk'abahinga mvabwenge ndetse n'ivyo bikorwa kuko nihagera ico gihe cyo kugabanganya bwa buryo nivyo BDA izoheza ibugabanganye iravye abahinga baje kwandikisha ibikorwa byabo ngaha muri BDA ariko gusa umuhinga yamaze gukora igikorwa ciba amaze kugikora hajya amaze kugikora kimaze guseruka kiba gikingiwe ariko yaje ngaha ni nko mu buryo bwo kugira ikigo BDA kikimenye ariko kiba gisanzwe gikingiwe kikimenye ari naco gituma nababwiye yuko duhimiriza abahinga mvabwenge kuzana ibikorwa vyabo ngaha muri BDA kugira ngo bavyandikishe navuga ko kimwe mu bintu noshimira leta nuko ubu imaze gutahura cyane ku rugero rushimishije ibikorwa by'abahinga mvabwenge mu kubashigikira hari kimwe dukunze kubaza cyangwa n'abantu bakunze kwibaza mbega nkano mu kigo BDA mwakorana n'ubushikiranganje bw'imico n'akaranga hari ikintu mutegurira abaririmbyi nk'imwe y'umwaka kuko benshi barakunda kuvuga ati turakeneye nk'umunsi umwe tuzobone batanga award kubakoze neza cyangwa bakadugutegurira nk'igiteramo ivyo hari ikintu mumaze kubyumvirako kubisanzwe novuga ko nk'abaririmbyi bamwe mu bahinga mvabwenge bakorana na BDA ni nka ce sont nos partenaires principaux nka BDA yama ibitegekanya yifuza ko baheza bakagiranira ibiteramo ariko mugabo haraho bigorana bivanye n'imvo izi na ziriya kuko navyo no gutegura ibiteramo murazi ko haraho biba bisaba bwaba uburyo ugasanga muri ico gihe kumbure ntibyategekanijwe ariko mu migambi no mu nteguro y'ikigo BDA yama iriko ivyifuza gutegura ibiteramo nk'ivyo iri kumwe n'abaririmbyi umbe mu kurangiza mwotubwira nibiki bisabwa kugira ngo umuhinga wari we wese ashobore kwiyandikisha mwa kino kigo BDA kugira ngo ibikorwa vyiwe abikingigwe mu kwiyandikisha harasabwa ikete risaba kwandikisha ibikorwa vyawe tugasaba n'amafoto abiri de photo passport na fotokopi ya karangamuntu ibiriko ivyo bikorwa dufate nka support CD yawe canke n'ayandi mafishe ugaca uza ukuzuza fishe muri BDA baheza bakaguha mumva ko ibisabwa bitari umurengera hama iyo bamaze kuraba ko ubikwije ivyo bibasaba duca tuguha urupapuro rwerekana ko ibikorwa vyawe vyanditswe mu kigo BDA twokwita attestation de reconnaissance nta kindi kintu gisabwa nka friend description oya gushitsa ubu nta ma friend description twari bwasabe kuko tutari bwabone yuko by'ukuri bataraza kwandikisha ibikorwa byabo ku rugero rushimishije twari twabanje kuba turabangiriye kubasaba ama frais d'inscription mu kurangiza urafise akajambo wobwira abako badukurikira nobwira nti abariko baradukurikirana cane abakoresha ibikorwa by'abahinga mvabwenge bose imice yose yaba amahoteli ububare abanama y'imanza aho bakinira inkino z'amareresi eka ndetse n'abandi no bantarinze kudondagura kwegera ikigo BDA
vuba bwango kugira ngo kibereke ukuntu bakora mu mwidegemvyo bokoresha ibikorwa by'abahinga bakurikije itegeko rikingira agateka k'abahinga n'ivyo bahinguye. Tugushimire.